Selâm aleyküm, meraba, hayırlı aqşamlar, sayğılı ATR telekanalınıñ teleseyircileri. Bugün informatsion programmasını seyir etesiñiz. Sizler içün men, Gülsum Halilova, çalışam ve nevbetteki yayınımıznı qırımtatar tilinde, elbette ki, alıp baracaqmız. Ve bizim musafirimiz, Milliy Meclis azası Riza ağa Şevkiyev. Selâm aleyküm, Riza ağa, merabañız. Aleyküm selâm, sağ ol. Biz bugün soñki adiselerni ve hususan keçken afta, 18 mayıs, ğa bağışlanğan tedbirlerni, çeşit türlü körüşmelerni laf etmege planlaştırdıq. Aynı zamanda Ukraina cebesindeki ve cenk şaraitlerindeki soñ vaziyet ve hususan işğal etilgen Qırımdaki soñ vaziyet, anda devam etken repressiyalar, basqılar ve aynı zamanda Qırımnıñ işğalden qurtarıluvı yolları ve Soñradan Qırımda qırımtatarlarnıñ vaziyeti ve Qırımğa angi bir şekilde saip çıqmamız kerek olğanı suallerini ele alacaqmız ki, bu aqiqaten de bugünde-bugün çoq müim. Eger ki daa eki yıl, bir buçuq yıl evelsi, yani büyük cenk başlamazdan evel bu kibi meselelerni muzakere etsek bile, amma kene de böyle uzaqta ola bilecek bir şey kibi körünse bizge, bugün artıq büyük cenk başlağanından soñra Qırımnıñ işğalden qurtarıluvı daa yaqın kibi körüne. Ve yaqın vaqıtta işğalden qurtarılacağı kibi ümütler bar, böyle ümütlernen yaşaymız ve bu sadece böyle ümüt degil de, bu artıq böyle faal areketlerge keçken adiseler ve faaliyetlerdir ve bu aqiqaten de bizler içün çoq müim. Amma laf etmege başlamaq istegenim mesele şu, Riza ağa, bilesiz, keçken afta, demek 18 mayısta biz siznen em Kiyevde ötkerilgen mitingde qarşılaştıq, laf etme imkânımız oldı biraz. Ve çeşit türlü tedbirler ötkerildi, bu 18 mayıs kününe bağışlanğan, tek Ukrainada degil, elbette ki, işğal etilgen topraqlarda da, bütün dünyada qırımtatarlar yaşağan memleketlerde, olsun Türkiye, olsun Kanada, Amerika, Almaniya ve ilâhre. Ve, elbette ki, bir çoqlarnıñ közleri Kiyevde ötkerilgen tedbirlerge baqqan edi. Siz asıl da memnün qaldıñızmı ötkerilgen adiseler, tedbirlernen? Siziñ fikriñizce, bu sene ötkerilgen tedbirler keçken senelernen qıyaslanğanı vaqıt nenen farqlana edi? Ebet, bu yılki tedbirler başqaca keçti, çünki köz ögüne tutmaq kerekmiz, Ukrainada bala boyu cenk kete. Öyle zamanda böyle mitingler keçirmek, Cemaatnı toplamaq, soqaqlarda ve miting, etot, böyle yürüşler yapmaq kelişmey, em havflı ola, olmaq mümkün. Onıñ içün bu sefer böyle çoqusı online tedbirler keçti, çeşit konferentsiyalar keçti ve körüşüvler keçti. Olar içinde em böyle körünüv, Körüşüv, Meclis azaları, mındağı olğan soyları ve bizim Mustafa ağamız, liderimiz, müftiyimiz, ebet, reisimiz Refat Çubarov, prezidentnen körüştik. Prezident böyle bir çıqış yaptı. Anda da bar edi, ükümette çalışqan zaman, meselâ, Tamila Taşeva bar edi, Qırım predstavitel prezidenti Krımu. Ve çıqış, Zelenskıynıñ çıqışına böyle bir neler işittik, bir zaman Qırımnı ayırı tutmacaqlar, Qırımnı Ukrainanı işğalından boşatmaq birinci yerde tura, olar içine beraber Qırım da boşalacaqtır, dep, böyle işanç bizge berdi. Onen biz duydıq, prezident taraftan bir zaman öyle Qırımnı qaldırayıq, çoq vaqıtqa ve beklemekke öyle laflar olmadı. Oña bir, o birinci bir güzel haberdir. Ekincide, o ukaz imzaladı, böyle bir sovet qurdu. Sovet içine qırımtatarlar kirdi, altı adam. Kim? A? Kim kirdi? Mustafa ağamız, Refat Çubarov ve. E, şey etip, aqılımdan qaçıram, çıqa, er kesni aytmağa. Altı adam kirdi, yedinci adam Litvadan Yakubauskas adıs kirdi. Ve Kamila Taşeva bar içinde. Ve toplam Yakubausnı da saysañ, yedi kişi böyle qırımtatarlar içine kirdiler. Sovet po reintegratsiya Krıma, e, dep adlandırıla? E, Sovet po reintegratsiya Krıma. Bu sovetke biz çoq azırlıq tuta edik, bekley edik. Ümüt ete edik. Ondan bizden başqa ona bütün baqanlıqlar keldi Ukrainanıñ. Onıñ içün bu büyük bir sovet olacaq. Ve o çalışıp başlağan soñ, onıñ bir bizim halqımızğa da, Ukrainağa da büyük bir fayda ketirecektir dep ümüt etemiz. Riza ağa, bu Zelenskıy ile körüşüv çoqtan planlaştırılğan edimi ya da 18 mayıs künü sadece belli oldı? Bilesizmi, biz onı birden çoqtan bilmey edik, öyle haberler kelmey edi. Yañı aytsam, cenk vaqtına öyle haberler efirde böyle peyda olmay, çünki qayda bir toplaşuv olsa, o yerde saqınmaq kerek, Rusiye raketleri kelmesin dep, onı da tüşüneler. Onıñ içün o körüşme soñğu künü, on yedisine haber oldı körüşecegimizni. Ebet, oña azırlıq kete edi, biz ümüt ete edik, amma soñ haber keldi, on yedisine körüşecegimizni. Nasıl format olacağını da daa bilmey edik. Biz asla istey edik böyle bir tomalaq masada tek Meclis azalarınen böyle biz prezidentnen oturıp bir qonuşmağa, men bilesem, o daa güzel olur edi. Amma formatı az bir şey deñişti ve anda Qırım platforması azbarına anda toplaşuv keçti azbarça ve çıqışlar yaptı, prezident çıqış yaptı, Mustafa ağamız çıqış yaptı, Refat Çubarov çıqış yaptı ve anda İsa Akayev bar edi, bizim böyle Qırım taburınıñ komutanı. E, ana, olar çıqışlar yaptı ve böyle normal keçti. Aytam da, men cenk vaqtına böyle kapriz etip yer sırağa kelişmey. Onıñ içün buña razılıq berdi, men özüm razılıq berem. Çünki Birincide, o, bizim halqımıznı ayttı, 18 mayısnıñ nas alğa qalğanımıznı, yarı halqımıznı yoq etkenleri ve bizim halqımızda, meselâ, aqqımıznı yerine ketirmege kerek kerekkenin aytıp çıqtı. Onıñ içün bek uzatmay laf etse de, Böyle küç, temelli bir sözler işittik, işittik. Mustafa ağamız anda. Ayrı oturıp laf etmege imkân olmadı, añlağanıma köre. Yoq, ayrı, yoq, ayrı oturıp laf etmege imkân olmadı. Olmadı. Çünki onı da añlaymız ne içün olmağanı. O, bu toplaşuvdan soñ bir saat keçmedi, o, bu Arap Ligasınıñ sammitine ketti. Onıñ içün o aşqa edi, ebet, vaqıt yoq edi. Yana da cenk vaqtına prezident bizler içün vaqıt ayırıp körüşkeni, o da bir böyük bir iştir, men sayam, bilesizmi? Biz köremiz, o er Er kün bir qaysı bir ükümetke uçaqlarnen yürek, körüşüvler yapa, bütün dünyada. E, onıñ içün onıñ işi pek çoqtır, grafikleri tolu olmalıdır. Yana yahşı. Bizim bu 18 Mayısqa, bizim bu matem künümizge vaqıt tap, ayırıp, tapıp, bizlernen körüşsin. Şimdi bu şura tizildi dep ayttıñız, demek Qırımnıñ işğalden qaytarıluvı boyunca ve reintegratsion sualler boyunca şuranı tizdi Ukraina Cumhurbaşqanı ve bunı, demek, ilân etti bu toplaşuvda. Bilesiz, mında men şunı soraycaq edim, malüm olğanı üzre, Qırım işğal etilgeninden soñra, demek, bizim ile olsun Qırımtatar Milliy Meclis temsilcileri ile, liderlerimiz ile ve ilâhre, 18 mayıs künü cumhurbaşqanları, yani prezidentler daima körüşe ediler. Yani eñ azından bu kibi körüşüvlerni, demek, teşkil etmege ve olsun böyle tögerek masa etrafında liderligimizni, sizlerni toplap laf ete ediler, ya da bu kibi format olsun. Em Poroşenko vaqtında, em Zelenskıy vaqtında bu kibi faaliyetler olğan edi. Ve menim aqlımda er daim cumhurbaşqanlar biz ile körüşkenni vaqıt, bu körüşmeden soñra iş gruppası tizilecegine dair işte açıqlamalar yapa ediler. Mına tögerek masa ötkerildi, iş gruppası tizdiler. Nevbetteki tögerek masa ötkerildi, kene iş gruppası. O qadar artıq iş gruppaları tizildi ki, bazı iş gruppalarını Dört ay, beş ay, altı ay devamında kimse toplamay edi bile, atta onı tizmey edi. Sadece açıqlama yaptılar. Ay açıqlama oldı, tögerek masa tizildi, amma soñra bu tögerek, bu iş gruppasına ne oldı, kim anda kirdi, nasıl çalışmalar yaptı, şimdi bu iş gruppaları qayda ve ilâhre, bu sadece 18 mayıs künü açılğan bir açıqlama kibi ola. Yapılğan bir açıqlama kibi ola, soñra bu iş gruppasını zaten ki er kes unuta. Çünki yapılğan işleri ile bağlı çoq haberler ve ilâhre malümatlar çıqmay. Şimdi bu qurulğan şura aynı şekilde olmazmı? Saqıntılarıñız barmı? Bilesizmi, men 100% böyle olmaz ya olur dep olmay. Ümüt etemiz, çalışacaqtır. Çünki bu yerde, bu şurağa bütün ükümet, ükümet taraftan bakanlıqlar kirdi ve Qırım işğallardan qurtarmaq içün bu problem birinci yerde turadır. Onıñ içün o çalışmaq kerektir, dep ümüt etem. Amma keçken yıllarğa baqqanda, e, ola, öyle ola. Bizge 23 yıl cenkten evel öyle bir qurulışlar yapa ediler, körüşüvler yapa ediler, amma bir şey ögge ketmey edi. Şimdi cenk ortalıqqa çıqtı, o da bütün bu acele suallerni çetke çekti. Meselâ, eger cenk ketmese edi, biz keskin qoyacaq edik bu avtonomiya meselesi. Amma biz añlaymız, cenk vaqtına Ukraina Konstitutsiyasını deñiştirmeler kirgizmege olmay. Onıñ içün o laflarnı biz böyle açıqtan ögge aytmadıq, aytılmadı, amma niyetlerimiz, isteklerimiz bar. Mına, meselâ, Meclis reisi onı aytıp çıqtı, mına cenk bitken soñ, Qırımğa kelgen soñ bu avtonomiya sualleri mıtlaqa baqılacaqtır, dep. Elbet, onı da biz, onıñ içün de biz küreşemiz, onı, o sual çette qalmaz. Yazıq ki, aytam da, cenk vaqtına böyle qararlar ükümet alıp olmay, Konstitutsiyağa deñiştirmeler kirgizip olmay. O, o, öyle, onı bir türlü keçip olmaysıñ. Onıñ içün bekleycekmiz cenkniñ bitecegin. Ve azırlıqlar tutmaq kerekmiz. Meselâ, men çoqun Meclis reisinen böyle qonuşqanda, böyle fikirler çıqarıldı aramızda. Meselâ, bizim bir gruppamız Meclis adından qurulıp çalışmaq kerek, nasıl qanunlar keçirmek mümkün Radadan bu Konstitutsiyanı deñiştirmey, Konstitutsiya içinde olğan qanunlarnen azırlıqlar yapmaq kerekmiz, avtonomiya soñ. qararı yaqınlaşqanda bizge bayağı bir azırlıqlar olğay dep böyle fikirleştik, oña şey çalışacaqmız. Ebet, yüregimizge o bar, bayağı işler yapıla. Qısmet olsa, oña da bir iş, bu işni de belki bir netip alıp barıp, bir azırlıq yaparıq. Şimdi Mutlaqa. E. Buyur. Şimdi siziñ fikriñizce, bu Sovet po reintegratsiya Krıma eñ başta, eger ki, misal olaraq, bir şimdi Ukrainada cenk olğanı sebebinden ve arbiy vaziyet olğanı sebebinden Anayasağa deñişmeler kirsetip olamaymız, böyle müim qararlar alıp olamaymız ve ilâhre, bu şura öyle olsa nenen oğraşmalı? Nasıl vazifelerni yerine ketirmeli ve nasıl maqsatlar özüniñ ögünde qoymalı? Siziñ fikriñizce, ilk başta mına eñ müim çezilmesi kerek olğan, hususan Qırım işğal etilgeninden soñra, sualler ne olmalı? Men bellesem, birincide, bizim Qırım endi doquz yıldan beri işğal tübünde, anda çeşit deñişmeler keçirdiler, çeşit propaganda, ideologiya işleri yapıldı. Qırımda balalarnı endi bayağı mekteplerde oqutıp, fikirlerin bozmağa tırıştılar. Onıñ içün biz onı köz ögüne ketirgende, bizim halqımıznen, bizim yaşlığımıznen, ösken balalarnen çalışmaq kerek. Men endi şimdi tek özümizniñ halqımıznı aytsam, anda kelme ruslarnı mutlaqa episi, olarnı episi çıqmaq kerekler, oña asla bir sözsüz asla onı laf etmege de istemeyim, bir danesi qalmaycaq kelmeler. 14 seneden soñ kelgeni, olar çıqmaq kerekler. Ana, qırımtatar halqı ve ukrainler anda yaşağanlar evelden ve ruslar da yaşay edi evelden, olar arasında böyle bir işler alıp barmaq kerek, ideolog işleri alıp barmaq kerek. Baqmaq kerek, nasıl, ne, ne qadarlıq olarnıñ fikirlerin bozıp oldılar bu işğalciler, olarnı bir çalışmalar yapmaq kerek, kerekmiz dep, yana Ukraina devlet qanunlar boyu tüşüngenler ve bu rus propagandasın qafalarından çıqarmağa işler yapmaq kerekmiz. O büyük bir ağır iştir. Bilesizmi, bu rus propagandası biz bilemiz, biz sovet propagandasını bile edik, nasıl o adamlarnıñ qafasına, miylerini, fikirlerini boza ediler. Amma şey, bu Putin rejimi o daa bek böyle çalışmalar yap, keskin çalışmalar yapıldı. Ana, bu onıñ içün reintegratsiya degende men böyle añlayım, birinci bu moral tarafı halqnen çalışıp yerine ketirmege. Ondan başqa, ebet, tüşünmek kerekmiz, anda toponimika deñiştirmege, mekteplerni qurmağa, medeniyetni kötermege, anda çoq böyle sualler ögümizge çıqacaqtır. Onı epsini bu yerge şey açıqlamağa oña vaqıt da olmaz ve onda bu suallerni anda bilgili adamlar laf etmek kerekler, köstermek kerekler, nasıl yol alıp barmaq kerekmiz. Ana, baqayıq işte. Birinci toplaşuvı keçken soñ bu şuranıñ, ana, anda biz añlarıq, Nasıl tarafqa olar plan tüzeler ve biz de qoşulacaqmız bu işlerge, özümizniñ fikirimizi aytacaqmız, tırışacaqmız kerek suallerni olar ögüne qoymağa. Yana aytam da, ümüt dünyası belesem bir işler başlar, çünki Endi prezident ukazınen yapılğan bu şura mıtlaqa çalışır dep. Yani şimdi mında çeşit türlü saqıntılar meydanğa kele, çünki siz de bilesiñiz, bir qaç afta evelsi, demek, Ukraina Cumhurbaşqanı ofisinden çeşit türlü böyle açıqlamalar meydanğa kelgen edi ve olarnıñ bir qısmı bizlerni açuvlattı desem, yalan olmaz. Cumhurbaşqanı ofisi yardımcıları ve hususan Mihail Podolâk da olar sırasında, işte, keçken aftaları böyle bir açıqlama yaptı, dediler ki, Qırım işğal etil işğalden qurtarılğanından soñra nasıldır bir muhtariyet statusı Qırımdan alınacaqtır ve, demek, Qırımnıñ muhtariyeti olması mümkün degil, amma, demek, Ukrainağa özüniñ, ukrainlilerniñ simpatisini qazanğan, dep ayta Mihail Podolâk, milliy azınlıqlar kerekli olğan, demek, aqlarğa ve bazı bir preferentsiyalarğa saip olmaları kerek, dep ayttı. Mında men artıq aytmayım, demek, nasıl etip de Cumhurbaşqanlığı ofisi temsilcileri milliy azınlıqları tamır halqtan ayırt etip olamay, çünki bu tamamen farqlı böyle bir kelimeler ve ifadelerdir, tamır halq ve milliy azınlıqlar, bu bir yana, diger taraftan, demek, iç bir muhtariyet olmaycaq ve Qırımdan muhtariyet statusı alınacaq degen açıqlaması aqiqaten de bizlerni böyle biraz açuvlattı ve aynı zamanda da kederge daldırdı, zira biz o qadar yıllardır bizge qırımtatar muhtariyeti berilmesi yöñelişinde faaliyetler ve küreş alıp barmaqtamız ve mında, demek, Cumhurbaşqanlığı ofisinden böyle bir açıqlama yapıla. Bu bir. Eki, menim fikirimce, böyle açıqlamalar, bilmeyim, onıñ böyle özüniñ qafasından aytıp keçecek bir açıqlama degil, çünki bu insan mediağa, medianen çalışa, hususan Mihail Podolâknıñ esas faaliyetlerinden biri bu mediadır ve esasen Ukrainanıñ fikirlerini, Cumhurbaşqanlığı ofisiniñ fikirlerini mediağa tarqatmaqnen oğraşa. O er daim, demek, çeşitli medialarda, kanallarda, içtimaiy ağlarda o bu işnen oğraşa ve böyle bir açıqlamanı yapması özüniñ qafasından alıp aytılacaq sözler degil olamaz. Olsa bile, bu, demek ki, büyük bir yañlıştır. Siz asıl da bu sözlerge nasıl baqtıñız? Siziñ fikiriñizce, ne içün aynen şimdi muhtariyetke böyle bir ataklar olmağa başladı? Bu biznen nasıl şekilde bağlı ve bizlerni aqaten de mi ale daa milliy azınlıq olaraq köreler? Birincide, men belesem, biz 18 mayısı yaqınlaşqanda biz ükümetten 90 senelerden başlap bekley edik, bir qararlar çıqaylar, bizim qırımtatar cumhuriyetimizni yerine ketirgeyler. Yıldan yıl o ümütlernen yaşaymız, o beklevlernen yaşaymız. Amma yazıq ki, daa ale olmadı. Bu küçler de Ukrainada çeşit küçler de bar, ebet. Bu, olar da başladılar bir areketler yapmağa, 18 mayısqa yaqınlaşıp, men öyle tüşünem. Onıñ içün başladılar öz fikirlerin bu efirge çıqarmağa, ya özleri öz başınen, ya da oña biri böyle bir biri buyurğandır deyim da, böyle çıqış yap dep. Çünki birinci çıqışı Podolâk qırımtatar halqı içün öyle bir dülber, güzel laf qonuşqan edi, asla oña teşekkürler bildirip, öyle Mustafa ağamız, liderimiz telefon açıp, oña böyle Qırımdan teşekkürler bildirdi oña. Soñundan böyle bozdı er şeyni. Ne içün? Oña biri bu qulağına bunı ketirgendir, böyle ayt, bir avtonomiya olmasın. Ne içün bu bu yerge qoya ortağa? Belki prezident taraftan bek bir areketler olmağay bizim avtonomiyamıznı qurmaq içün. Belkim de öyledir, bilesiñmi. Amma Podolâk özü öz fikirinden bunı çıqarğanı men işanmayım. Men de işanmayım, çünki böyle şeyler aytılmaz böften yerge, özüniñ aqılından fikirinden. O bir aqıllı adam dep körüne közlerime, amma öyle Tüşüncesiz laf etip o lafnı çıqardı. O, bilesizmi, o da. Bizim halqımız pek onı, öyle şeylerni tez duya, köre, canları ağıra. Halqımız Zelenskiy prezidentniñ çalışmalarını begeneler, oña qol tutalar. Şu arada onıñ komandasından ne, böyle bir laf çıqtı. Ondan başqa da daa bir bloger bar anda, arbiy analitiki Svitan, o daa bir şaşmalap bir şeyler başladı aytmağa. Resmi, soñ avtonomiya degende, meselâ, bu Podolâk avtonomiya olmacaq, oblast olacaq degende, Ğaliba o tüşüne avtonomiya olğan avtonomiya, rus avtonomiyası, 14 senegere olğan avtonomiyanı bizler de istemeymiz öyle avtonomiya. Olar öyle tüşüneler, onıñ içün köz ögüne öyle tüşüneler, bu rus avtonomiyası olacaq dep. Amma biz onı er zaman aytamız, terenden tüşünse o adam, bizni işitse, biz onı Başqa format olacaq o avtonomiya. O avtonomiya bir zaman rus avtonomiyası olmaz, o qırımtatar milliy avtonomiyası olacaq ve qırımtatar halqı Ukraina qanunlarınen bu işni işlerni alıp baracaqlar ve bu Qırımnı eñ böyle pekitip Ukrainadan ayırılmağan bir region olacaqtır. Onı tüşünmedi. Men öyle añlayım. Amma bu Svitan soyu, o, bilmem, o şaşmalap gretsiyalarnı qoştı, atta qayda grek, qayda urum. Urumlar bar edi, bizim urumlar bizde yaşay edi, tilimiz bir, adetlerimiz bir, er şey biznen beraber yaşay edi. Olarnıñ ayrı özüniñ türküleri bile, bizim türkülerni yırlay ediler. Men olarnen çoq körüşken edim, urumlarnen. Olarnı Yekaterina köçürdi Melitopol tarafqa, Zaporojye tarafqa. Anda da köçürgen soñ, olar, olar da yarısı ğayıp oldılar anda. Azır olmağan yerlerge olarnı ğayıp ettiler. Yekaterina mutlaqa olarnı qorçalamağa, ya güzel yaşamaq içün çıqarmağa degil, o, bizim halqımıznıñ bir parçasın, urumlarnı bizden ayırdı, ayırdı ve olarnı ğayıp etti. O zaman da olarğa rum taraftan, endi grekler taraftan anda papazlar keldiler, başladılar olarnen çalışmağa, ideologik işlerini alıp barmağa. Olarğa başladılar qafalarına kirgizmege böyle fikir, siz rumsuz dep. Bular, bular da endi ösip, ösip bu, bu şeyge alıştılar, sanki olar rumlar. Yoq, olar urumlar. Urumlar başqa, başqaca bir millet dep sayam. Olar grek degiller. Ebet, grek tamırları bardır eveliden kelgen, amma bu, bugünki Gretsiyağa bir nesi alıp baracağı yoqtır. Amma aynı zamanda da öyle olsa bile, mına öyle olsa bile, Riza ağa, yunanlarnıñ Yunanistanı bar, e? Bulğarlarnıñ Bulğaristanı bar, macarlarnıñ Macaristanı, bilmeyim, anda poloniyalılarnıñ Lehistanı. Bizde ise başqa vatanımız yoq, bizde başqa devletimiz yoq Qırımdan ğayrı. Bu bizim yarımadamız, bu bizim toprağımız, bu bizim ana vatanımız ve bizim bu yerden başqa başqa bir diyarımız yoqtır, eger ki, misal olaraq, başqa milliy azınlıqlarnıñ olsa. Amma bizde yoq, bu bizim toprağımız ve biz anda öz vaqtında devlet qurğan avtohton bir halqmız, tamır bir halqmız. Ve bu bizim aqqımızdır anda aqibetimizni yeniden qurmaq, bu bizim tabiiy bir aqqımızdır. Amma bu kibi elementar şeylerni bile böyle açıqça añlamay kibi aytmaları mana şöyle körüne, işte cemiyetni reaktsiyağa teşkereler kibi körüne ve hususan qırımtatarlarnıñ reaktsiyası nasıl olacağını körmege istegendirler kibi körüne mana. Siz nasıl tüşünesiz? Aytqanıñız hepsi belli, doğru. Bular bilesizmi, şey, meselâ, Svitan taraftan ya da ne, Podolâk taraftan. bu başqa halqlarğa avtonomiya anda Qırımğa öyle lafını etmediler. Olar tek avtonomiya olmasın, oblast olsun, tek qırımtatarlarğa bermemek. Böyle laf çıqaralar. Amma o, siziñ aytqanıñız, başqa milletler ortağa qoyalar, başqa politikler, anda vengerler, bir şeyler çıqıp öyle bir şeyler aytılar, aytalar, qarıştıralar Ukrainanı. Amma şimdi tek bizge bir qarşılıq yapmaq içün. Bular, bilesizmi, öz başına çıqmadı, asla bu fikir qaydan başladı, ne, nasıl zaman başladı? VSU aktiv böyle bir topraqlarını boşatmağa, cenkler yapmağa azırlıq kete. O zaman bular çıqaralar böyle bir, meselâ, Svitannı aytam, yaqalan çoqça, ortağa çıqara, meselâ, Qırımtatarlarnıñ da aqqı yoq, bir şey, bir şey. Qırımtatar halqı ve Ukraina halqı arasına bir qazıq qaqmağa, bizlerni ayırmağa biri-birimizden, bilesizmi? Çünki bizim halqımız işğallar tübüne anda doquz yıldan beri qıynalıp, küreşip, narazılıq bildirip Putin agressiyasına yaşaylar ve böyle laflar işitken soñ çoqsunıñ, bilesizmi, canı ağırır, böyle öz araları laflar başlaycaqlar, baqıñ anda, andan kelgen bu informatsiyalarnı dep. Ebet, onıñ içün de onıñ zararı buñadır. Bu, bu, men bilesem, Kremlden kelme bir fikirdir. Men de şunı soraycaq edim, bu debatlarnıñ... Konserva deyler da, er birine bir konservalar tura, ana o kerek zamanına bu konservalarnı açtılar. Eñ çoq bu yapılğan açıqlamalar Rusiyeniñ faydasına şimdi, Ukrainanıñ faydasına degil de, Rusiye bunen faydalana. Ebet, temiz bu Kremlden kelme laflardır. Amma nasıl onı, meselâ, bu aytqan adamlar özleri bu agentlermi ya olarğa bir agentler bir tesir etip ayttırdılarmı, onı SBU baqsın. Men bilesem, SBU bu aytılğan fikirlerge mutlaqa bir analiz yapıp, ögrenmek kerekler, olarnen qonuşmaq kerekler ve böyle laflarnı toqtatmaq kerekler. Amma SBU da, Riza ağa, SBU da, Riza ağa, siz menden daa yahşı bilesiñiz, SBU öz vaqtı-zamanında bizlerni bir tehdit bir ugroza olaraq köre ediler ve qırımtatarlar SBUnıñ doktrinasında er daim, demek, böyle ekstremistskiy faktor degen keçe ediler. Olar, yani, SBU mında bizge bizge yardım edermi ya da aksinemi, bizge qarşımı çalışır, kimse bilmey aslında. O, ondan evelki SBU bugünki başqacadır. Ebet, bugünki SBUğa da bayağı da bu yuqsurağan agentler bardır. Amma yana deñişmeler keçe anda ve olarğa yol bermezler. Mına on dört senege sene olğan SBU kibi olmağa yol berilmez. Çünki bütün Avropa, Amerika yardım etken soñ, olar bu taraftan da yardım eteler. Olar bu agentlerini de netip tapıp köstereler bizim ükümette ve olarnı SBUnı temizlemek içün. Onıñ içün yana da SBUğa işanç taşlamaq kerek. Olar bu işlerni başla. O, bilesizmi, mına aşı bu Svitannen birincide bu laflarnı etip, qonuşıp netmese, toqtatmasalar, soñ men dedim, bu SBU qayda çalışa, qayda baqa, belki bizler de SBUğa da bir muracaatlar yazmaq kerekmiz, belki de öyle olmaq mümkün. Çünki bu bek havflı laflar, bek havflı. Asla bizim tamır halqımıznı tanığan soñ, böyle qanun çıqqan soñ. Böyle çeşit laflar ortağa çıqa. Amma da yana da halqımız o laflarğa qulaq asmasınlar. Cenk kete, cenk tek silâhnen cenk ketmey, bu efirlerde de cenk kete, propaganda da cenk kete. Onıñ içün öyle agentlerni vaqtı kelse yerine ketirdiler, amma halqımız birlikni, Ukrainanen beraberlikni bir zaman yüreklerinden çıqarmasınlar. Bizim kelecegimiz Ukrainanen berabermiz, beraberlik, ayrı olıp olmamız. Em onı, onı bu birlik olmaq içün mına prezident bu qanun, tamır halqlarnıñ qanunı çıqarğan soñ, o bildirdi ve yol açtı. İnşallah, o yolnen da biz böyle bir güzel taraflap işler becererek ve avtonomiyağa mutlaqa tayanırıq. İnşallah, çünki asıl da bu tamır halqlar ile qabul etilgen qarar ve qanun aqiqaten de çoq müim. Ve biz bu qanunnıñ qabul etilmesini 30 yıldan berli bekledik ve talaplar seslendirgen edik, umumen 30 yıl devamında. Ve niayet, Ukraina Cumhurbaşqanı bugünki Vladimir Zelenskiy böyle bir qararnı qabul etti. Amma bu qarar, yani tamır halqlar ile qarar Ukraina cemiyetiniñ, Ukraina siyasetçileriniñ ve bu qararnı qabul etken temsilcileriniñ, insanlarnıñ közünde böyle bir tehdit yaratmay edi, yaratma, yaratmay da zaten. Amma muhtariyet meselesine ve anayasağa deñişmeler meselesine kelgenimiz vaqıt bir çoqları mında bir tehdit köreler. Ukrainağa tehdit köreler, bilmeyim, qırımtatarları Qırımnı böyle bir Qırım ükümetini, Qırım iqtidarını uzurpatsiya yapacaq ya da, bilmeyim, asıl da böyle deli fikirler bar, Türkiyege ayırılacaq kibi olur-olmaz fikirler ne yazıq ki, ale da bazı siyasetçilerniñ aqlında, fikirlerinde, ğayelerinde dolaşmağa devam ete. Ve mında körüne ki, bugünde-bugün olsun Svitan, olsun Podolâk ve ilâhre olar bu açıqlamalarnı böhten yerge yapmaylar. Bu, böyle insanlarnı Cemiyetni reaktsiya teşkerüvi bir, eki, bu kene de bizim artıq Qırım işğalden qurtarıluvına yaqınlaşqanınen bizim bu muhtariyetimizge ataklar, ne yazıq ki, çoqlaşacağı kibi körüne. Şimdi biz mında ne yapmalımız, siziñ fikriñizce? Bu problemniñ çezilüvi yöñelişinde angi areketlerni ve faaliyetlerni işke kirsetmelimiz ki, Qırım işğalden qurtarılğandan soñra, niayet bu qırımtatar muhtariyeti, yani aqlarımıznıñ ğayrıdan tiklenilüvini biz elde eteyik ve bu muhtariyet tizilsin. Siziñ fikiriñizce, bugünde-bugün yeterli şekilde faaliyetler alıp barılamı? Biz, misal olaraq, mediada bizge böyle bizge böyle ataka yapıla, Biz kontrareket yapamızmı buna qarşı? Media alanında yeterlice insanlarğa bunıñ Ukrainağa iç bir tehdit yaratmağanını añlata bilemizmi? Devletnen işbirliglerimizde yeterli şekilde laf etemizmi? Tamam, Mustafa ağa bar, bu çoq müim, tamam, Rustem Umerov bar, bu çoq müim, Ahtem Çiygoz ve başqaları qayda? Bu açıq debatlar, açıq subetler, siziñ fikiriñizce, ötkerilmesi şimdi lâyıqmıdır ya da erkenmi? Yana da köz ögüne tutmaq kerekmiz, cenk, cenk ketkenin. Onı unutmayıq. Biz a bu 24 fevral kere Bayağı iş becermek mümkün edik, amma yazıq ki, keçken padişanen asla bir ne adımlar yapılmadı. Bu, bu kelgen prezidentnen biz başladıq bir işler yapmağa, ana cenk de keldi. Endi böyle küreşmek kerek, ebet, küreşecekmiz. Bizim halqımıznıñ milliy areketi nas Tüzülgen soñ küreş, küreşten küreşimiz devam olmay. Em yerine ketirmegencez olmaycaq. Hartlar kete, yaşlar kele, bu küreş bitmeycektir, bizim aqımız yerine ketirmegence. Amma bu arada neler da yapıp olurıq, ebet, tüşünmek kerekmiz. Kimniñ bir fikiri olsa, Fikirlerin bizge telefon açıp aytsınlar, yazsınlar, ne yapıp olurıq, onı tüşünip bir şeyler yapmağa tırışacaqmız. Amma böyle konkret olaraq şey, men men azır degilim böyle konkret bir neler, yollar köstermege. Aytam, bu cenk zamanına biz tüşünemiz, meselâ, Bahmut ne olacaq, ana, qalacaqmı, qalmacaqmı, qaydan raket yiberdiler Kiyevge, tüşecekmi, tüşmeycekmi, nasıl bizim arbiy küçlerimiz ögge ketemi, artqa qaytamı, ne zaman başlaycaq bu Qırımnı boşatmağa, böyle fikirlernen yaşağanda bizler, O birincidir. Bu qalğan sualler az bir şey artqa qayta. Onıñ içün böyle kategorik olaraq çıqışlar yapmağa bizge de sıra tüşmeydir. Em az bir şey çalımsız, qolaysız olur, dep sayam. Er şeyni birinci yerde Ukraina topraqlarını, Qırımnı işğallardan boşatmaq. Amma böyle O, onıñ, o birincisi. Amma böyle arqa planda kene de işler alıp barılması kerekti, misal olaraq, ittifaqdaşlarımıznıñ ve müttefiklerimizniñ miqdarını çoqlaştırmaq içün. Misal olaraq, bağışlañız, misal olaraq, Ukraina bar, e, Ukraina devleti bar. Şimdi köremiz ki, Ukraina Cumhurbaşqanı Vladimir Zelenskiy bütün dünyanı keze, şimdi Avropanı kezip çıqtı, soñra Arap devletleri zirvesine, yani sammitine qoşuldı, andan soñra Yaponiyaya, Japoniyağa ketti, anda G yedi devletleri temsilcilerinen körüşti, laf etti, yani Ukrainağa destek bermesi kerek olğan ve destek berecek ittifaqdaşlarnıñ miqdarını çoqlaştırmağa devam ete, e, Vladimir Zelenskiy. Ve bu ittifaqdaşlar, yani Zelenskiynen muzakere etkeni vaqıt, laf etkeni vaqıt Ukrainağa daa çoq yardım etme, Ukrainağa daa çoq destek berme faaliyetlerini devam ettireler. Yani bu Ukrainağa destek bergen insanlar ve hususan devletlerniñ sayısı, miqdarı çoqlaşa. Ve bu çoq müim. Örnek berem, Rusiye Ukrainağa saldıra ve bu Ukrainanıñ dostları çıqa dey ki, yoq sen Ukrainağa saldıramazsıñ, saldırsañ eger biz Ukrainağa yardım berecekmiz, biz Ukrainanıñ arqasındamız, biz Ukrainanıñ yanındamız ve silâh bereler küreşmege devam etmesi içün Ukraina. Şimdi qırımtatarlar Ukraina devletiniñ vatandaşları olaraq, kene de özüniñ arqasında bir küçke saip olmalı. Dese ki, misal olaraq, mına qırımtatarlarğa muhtariyet berilmesi kerek, qırımtatarlarnıñ aqları yerine ketirilmesi zarur, çünki bu bir tabiiy aqtır ve Ukraina, misal olaraq, bunı bermege istemese, kim qırımtatarlarnıñ adından çıqıp Ukrainağa dey bile ki, Qırımtatarlarğa aqlarını beriñiz, bu uquqqa köre, halqara uquqqa köre, çeşit türlü qurallarğa köre böyle olması zarur. Yani bizim arqamızda bizge yardım ete bilecek, bizim omuzlarımıznı böyle kötere bilecek angi bir ittifaqdaşlarımız bar, olmalımı siziñ fikriñizce? Bu sualge men nasıl cevap bermege? Ebet bar, ebet bar. Mına, Liga, Arap Ligasına prezident çıqışında böyle sözler ayttı, Bizde Qırımda musulman merkezi, Ukrainanıñ musulman merkezidir, qırımtatar halqı bar, dep. Eñ bek Çoq olar anda bu işğallar tübüne qalğan topraqlar içinde birinci qırımtatar halqı qaldı, em eñ çoq hapislerge alınğan andan qırımtatarlardır. Ana, olarnı da tüşünmek kerekmiz. Musulmanlarğa böyle bir ricanen çıqtı. Ana, bu qaysı bir adımlardır siziñ sualiñizge. Belkim de şey, arap ligalarında tapılır öyle küçler, öyle ükümetler, deycekler, ebet, biz Ukrainağa yardım etmege azırmız, yardım eteyik, amma siz de bu qırımtatar musulman halqına da. bir yollar açıñız, istekleri yerine ketiriñiz dep, böyle sualler qoymaq mümkünler. Amma baqayıq, qana, nasıl olar alıp baracaqlar özlerini. Prezident taraftan aytıldı, añlaysızmı, o büyük bir ne, mına, liderimizni kösterdi, qırımtatar halqınıñ lideri mına keldi bizim yanımızğa. Onıñ içün ondan beceri, o, onıñ becerecek işin o becerdi, yaptı, anda ondan ziyade aytıp olmaz. Onıñ içün prezident taraftan böyle adımlar alıp barıla. Amma onıñ devamı nasıl olacaq, nasıl ketecegi baqayıq işte, baqayıq. Böyle bir. Buyurıñız. Aynı zamanda Avropa Birliginen de böyle ittifaqdaşlıqlarnı qurmağa mümkün, çünki eger ki Ukraina, misal olaraq, Avropa Birligine ek etmege istey, Avropa Birligi olsun, NATOnen integrasyon sağlamağa istey, böyle integrasyon qurmağa istey ve özüniñ, demek, Ukrainanen Avropa Birligi arasında işbirlik assotsiatsiyası ile bağlı belge Böyle bir qarar qabul etilgeni vaqıt anda qırımtatarlarnıñ aqları yerine ketirilmesi kerek olğan ve bu yazılğan bir madde mevcut ve bu maddege de bizler, misal olaraq, Avropa Birligi dese ki, Ukraina, siz Avropağa qoşulasıñız, demek ki, tamır halqlarnıñ da aqlarını yerine ketirmek kerek degen böyle faaliyetler de köz ögünde tutulmalı, menim fikirimce. Yani bizim yanımızda, elbet, biz Ukraina vatandaşlarımız, menim asılda mesacım şu, Biz Ukraina vatandaşlarımız, Ukraina erkânında bulunamız ve Qırımnıñ kelecegi sadece ve sadece Ukraina erkânında ola bile dep körüne ve biz bunıñ tarafdarımız, amma aynı zamanda da Ukrainanıñ yanı sıra bizim de arqamızda bizni destek bergen küçler olması kerek. Aynen Ukrainanı devlet olaraq nasıldır destek etken küçler, bizni de aynı şekilde, bizim talaplarımıznı da destek etmeli ve bu şekilde de bizler daa quvetli ola bilemiz, dep tüşünem men. Böyle fikirlerim bar ve belki de, aqaten de bu bizlerge de yardımcı ola bile kelecekte aqlarımıznı yañıdan qaytarmaq içün. Bir de böyle bir faktor bar, Riza ağa, menim fikirimce, bugünde-bugün eger ki dünya Qırımda olğan repressiyalar aqqında bilse, Qırımda basqılar olğanını bilse, bu sadece ve sadece qırımtatarlarğa yapılğan basqılar sebebinden biline. Eger ki, misal olaraq, qırımtatarlar olmasa, qırımtatarlar qarşılığını köstermeyip bu basqılarğa maruz qalmasa, belki de bütün dünya Qırımda insan aqlara bozğunlıqları ile bağlı o qadar miqdarda rezolütsiyalar qabul etmez edi. Çünki böyle aq bozğunlıqları qırımtatarlar ve özüniñ qarşılığınen olmasa, belki de olmaz edi. Amma qırımtatarlar küç olaraq barlar, özüniñ qarşılığını köstereler ve aynen bu sebepten basqılarğa maruz qalalar. Ve bugün Ukrainanıñ, demek, Qırım üzerinde yapqan açıqlamaları, dünyanıñ Qırım etrafında yapqan ve qabul etken rezolütsiyaları anda qarşılıq köstergen qırımtatarları olğanı sebebindendir. Ve menimce Ukrainanı da bunı yahşı añlamalı. Biz bu eki adam, meselâ, böyle çıqış yapqanına, oña o ükümetniñ sözü degildir, ükümetniñ pozitsiyası degildir, onı da köz ögüne tutuñ. Eki adam ayttı, onı asla şey vaqıt, zaman kelir, onı da bir aytam da, SBO netip baqıp yerine ketirdi. Ükümetniñ pozitsiyası, prezident. Sesiñiz ketti, Riza ağa. Bağışlañız, ses, ses ketti. Yoq, eşitmeyim şimdi sizni. A, şimdi eşitem. Ükümetniñ pozitsiyası dep ayta ediñiz. Riza ağa? E, şimdi eşitem. E, eşitem, eşitem. Yanıma işte telefon bozdu. Aha. Men eşitem sizni, Riza ağa. E, prezidentniñ pozitsiyası dep ayta ediñiz. Em davuşım kelmey. Sesim kele sizge şimdi? Yoq, men sizni eşitmeyim. Bu, e, bu sizde ğaliba bir problem bar, çünki men sizni yahşı eşitem. Alo? Alo. Alo. Alo, eşitesiz? Bir daha. Alo. Ana, men bu nelerni çıqarayım, a bular ğaliba. E, belki de qulaqlıqlarnen problem ola bile. Ya şimdi? E, yavaş olsa da işitemi. E, devletniñ pozitsiyası dep ayta ediñiz, ükümetniñ pozitsiyası dep ayta ediñiz, o deñişmey, doğrumı? Ükümet, e, ükümetniñ pozitsiyası bizim halqımızğa qol tutmaq, bizim halqımıznı isteklerin çezmek, bizim halqımıznen dost olıp, birliknen bu savaşnı yeñmek. O, ükümetniñ pozitsiyası, prezidentniñ pozitsiyası. Oña da biz işanç taşlaymız, mutlaqa öyle de olacaqtır. Aslında, kelir zamanlar biz qırımtatar halqı Ukraina halqınen böyle añlaşma, dogovor yaparıq, nasıl biz eki halq beraberliknen bir ükümette birleşip yaşayış quracaqlar ve bir zamanda, meselâ, bir-birinden ayırılmaycaq, er zaman bir-birine qol tutacaqlar. Böyle dogovorlar da olmaq mümkün, em men asla sayam, o kerek böyle dogovor yapmağa. Böyle dogovor bizim halqlarımız arasında da daa yoq. Amma biz halq olaraq Ukraina içinde Mutlaqa öyle dogovor yapmaq kerekmiz. Biz, meselâ, başqa milletler de bar Ukrainada, amma olar halq olaraq sayılmaylar, çünki olarnıñ özleriniñ ükümetleri bar bütün dünyada, bütün öyle dogovor yapmağa olarğa yol tüşmey. Amma bizde öyle aqqımız bar. Onıñ içün Bir şeyge böyle ufaq-tüfek çıqışlarğa qulaq asmayıp, çalışacaqmız. Bizim halqımız küreşte pekiner, bizim halqımız küreşten bir zaman çetke qalmaz, soñuna kelmegendir ve bizim baba-dedelerimizniñ istekleri Bizim ükümetimizni endi avtonomiya Ukraina içine qurmamıznı yaqınlaşmaq içün bütün areketimizni, taqatımıznı, küçümizni berecekmiz. Ebet, bu yolda yañlış adımlar da olur, er şey olmaq mümkün, amma halq olaraq doğurtır yañlışlıqlarımıznı Ve doğru yolnı tapıp, biz ögge adım-adım keter ekenmiz. Em öyle de ketemiz. Qısmet olsa, olur. Mına, cenk olmasa edi, biz bayağı şeyler becerecek edik. Şey, bugünge, meselâ, status qanunı da keçecek edi. Ve qısmet olsa, bizim bu Konstitutsiyanı deñişmege, deñişti, bu deñiştirmege çare olacaq edi. No, amma cenk bu işlerni bozdı. Ya mına. Onıñ içün, onıñ içün işanç bar, Ukraina ükümeti, Ukraina halqı añlaylar, em añlamaq, añlamağan soyları añlamaq kerekler, eger olar tamır halqınıñ aqların yerine ketirmeseler, Soñ Ukraina halqınıñ da aqqın yerine ketirmege Avropa ükümetleri, Amerika, olar da tecekler, pek tırışmaycaqlar. Amma Ukraina tırışsa, öz mına ükümetçe olğan halqnıñ aqqın kötermege ve isteklerini yerine qoymağa tırışsa, Ukrainada yana da büyük bir Büyük bir quvançlı bir haberler Avropa taraftan, Amerika taraftan kelir ve olar Ukrainağa daa ziyade qol tutarlar dep. Şunı soraycaq edim, Riza ağa, bunen bundan evel siznen, demek, reintegratsion suallerini muzakere ettik, devletniñ muhtariyetke baqışı, köz baqışı, yani ilerleycek vaqıtlarda areketleri ve ilâhre, bularnıñ episi çoq müim. Aqiqaten de reintegratsion sualler çoq müim, amma mında bundan daa müim olğan, bularnıñ yerine ketirilmesi içün Qırımnıñ işğalden qurtarıluvıdır. Şimdiki cebedeki vaziyetke baqar ekende, demek, Ukraina ordusınıñ faaliyetlerine baqar ekende, siziñ fikiriñizce, yaqın vaqıtta Qırımnıñ işğalden qurtarılacağı kibi körünemi? Yani siz nasıl analiz etesiñiz bu işğalden qurtarıluv meselesini? Ebet, gece-kündüz analiz yapam. Bilesizmi, böyle prognoz bermege saqınam, amma inanam, işanç bar, çoq uzaqqa barmacaqtır bu işğalcılardan qutulmağa. Çoq zaman barmacaqtır. Men ümüt etem, mutlaqa, özüm fikirimce, mutlaqa bu yıl bu işğallardan qutulurıq dep ümüt etem. Amma, bilesizmi, biz er şeyni bilmeymiz. Dünya, dünya episi çalışa, mına şi bu Arap Ligası da baqayıq qoşulsın. Cenkniñ bitmesi, bilesizmi, birincide Rusiyanı parasız qaldırması kerek. Rusiye para qazanmalı. Bugün, mına, bazı analitikler aytalar, gaz, neft, er şey, yader toplivo, uran, onı Rusiyadan satıp alalar, para kele bere. Rusiyağa para kelgen soñ, Rusiye onı cenkke qullana. Rusiye o paranen halqınıñ ötmegini de tapıp bere, satıp alıp bere. Halq duymay ağırlığın, Rusiye halqı. Onıñ içün ağırlıq duysa, Rusiye halqı ağırlığı duysa, soñ bu Putin rejimi başlaycaq hasiyet etmege, tüşünecek, ya cenkni toqtatıp çıqmaq kerek, ya da soñunare qalacaq olsa, asla halq ayaqqa turıp, olar özleri Kremlge kirip, olarnı yoq etecektirler. Onıñ içün birinci bu iş yana da Rusiyağa para kelmesini toqtatqaylar. Bu birincide. Ondan başqa, ebet, dünya bütün silâhlarnı Ukrainağa berip de, böyle ucumğa Ukraina başlasa, ondan da dünya saqına. Bu aqılsız Putin rejimi yader silâhını qullanır dep, ondan saqınalar. Belkim, onıñ içün de bizge keregi qadar kerek silâhlarnı vaqtında bermeydirler. Böyle tutalar ne anda, ne mında. Amma yana da, yana da Ukraina ükümeti öyle bir quvetli ordusı bar endi, Avropaca böyle birinci ordu oldı dep böyle analitikler aytalar. Oña baqqanda, şey, men belesem, azırlıq ketedir. Onı aytılmaz açıqtan, ne vaqıt, ne zaman, bir vaqtı kelgende bir büyük ucum olacaqtır. O ucum Qırımğa yaqınlaşqanda öyle küçlernen Rusiye rejimi, Putin rejimi ya Moskvanı taşlap qaçacaqtırlar, ya kapitulâtsiya ya imzalap, bütün ordularını Qırımdan çıqaracaqtırlar. Men oña bek işanam, bek isteyim böyle adım olğay, anda Qırımda cenksiz onı boşatqaylar. Onıñ içün işanç büyük bar, bekleymiz, halqtan da raatsız, bek raatsız olmasınlar, ebet, raatsızlıq yüreklerden çıqmaz, öyle bir nedir, er kes raatsız, anda mına bizim taraflarda, Perevalnıйde bütün kün, saba, gece-kündüz anda atışma kete, uçeniye keçireler, daa tınmadılar. Şey, bir azırlıq ayta da, bir azırlıq ete, onı bir başlasa, inşallah, cenkniñ soñunda soñ körünecek. Büyükten büyük teşekkürler. Çoq sağ oluñız, Riza ağa, yayınımızğa qoşulğanıñız ve biznen beraber subet alıp barğanıñız içün. Nevbetteki yayınlarımızda körüşkence, çünki körüne ki, daa çoq laf etmemiz kerek olğan sualler ve meseleler mevcut. Teşekkürler, sağ oluñız. Sağ olun siz de. Meclis azası Riza ağa Şevkiyev bizle canlı bağda edi. Sayğılı dostlar, ATR telekanalınıñ ekranları başından ayırılmañız. Biz elimizden kelgence bu kibi yayınlarımıznı şimdiki şaraitlerde bile yapmağa devam etemiz. Elimizden kelgence bu kibi yayınlarnı sizler içün yapmaqtamız. O sebepten ATR telekanalı ile oluñız. Nevbetteki yayınlarımızda körüşkence.